Oh, molweni esigodini malona. Bayandibuza kuthiwa utheni namhlanje unxiba iBarcelona. Ndithi mna I'm so confused because the way Kaizer Chiefs edlala ngayo ngoku andali noba yiChiefs noba yiBarcelona na. I-reason yoba ndinxibe iskipa seBarcelona akusekho mohluko between Kaizer Chiefs and Barcelona. Ezi ntwana zam zibaleke ngathi nguLamine Yamal. Hey, guys, bayandibuza bathi utheni unxiba iskipa seBarcelona. Ndithi the way Kaizer Chiefs eyenza ngayo izinto kule season, awusayazi noba kudlala iKaizer Chiefs noba kudlala iBarcelona na. Eish guys, yazi ezinye blessings sike zifike nje blessings. Nanzi lento. Ngoku xa ndivula pha icloset ngokokwenu kaMakhumsha, ndixakwa noba mandithathe esiphi iskipa because ubona iskipa seLiverpool, iskipa seBarcelona, iChiefs iyafana nje neLiverpool, iChiefs iyafana neBarcelona. iChiefs yiBarcelona, iChiefs yiArgentina, iChiefs yiBrazil. iChiefs kanye yini iChiefs? Kanti ke niphendule kuma-comment yini iKaizer Chiefs, because Kaizer Chiefs is confusing us. We are confused now. Because if you support Kaizer Chiefs, it's like you are supporting Barcelona. Ungabi ne-problem xa ubona i-supporter ye-Chiefs inxibe iskipa seManchester City. I-Chiefs kulaa level ngoku. Yeyiphi team ekunumber 1? If awuyazi, Google it. Yeyiphi team ekore amagoli amathathu? If awuyazi, Google it. Hey. Nina nisazawusokola nina. Uyazi nisezawusokola nina. Andizomphendula, andizokubiza ngegama ndithule. Ndithi mna today ndinxibe iBarcelona nje. Bendicinga uba ndithatha iChiefs kuba zifana senza umsebenzi omnye ebaleni. Ndibona ingathi into eyi-1 iBarcelona neKaizer Chiefs. Oh, azikatshintsha guluva. Ubaba uKaizer Mtawungu. Yeyiphi team eyake yakopa iskipa seKaizer Chiefs ehlabathini? iBarcelona. Yeyiphi team enxiba njengeChiefs? iBarcelona. Anindiva nina. iChiefs yashiyela iBarcelona uNike, sayishiyela. So ke guys, umona phansi man, please. Umona phansi abantu basupporta la mahashahasha weteam. Abantu izekanti bazawuwina ileague, funeka unuka umadubule ebaleni. Kunuka amafuto. Asuka. Oko today xa ndihamba, why unxiba iBarcelona? Ndithi iBarcelona neChiefs yintoni umohluko? Awukho. Because badlala ibhola elifanayo ebaleni. Niyababona xa bebaleka phona tsika iintwana zam. Ovilakazi. Lamine Yamal. Nina. Ndithe kule season ithengani i-toilet paper ezininzi ngoba nisezawuzindaba. Uba iChiefs awuyithandi, thenga i-toilet paper ezininzi, usezawuhlala etoilet, usezawuzindaba. Naliyeza lentlungu mawedini. Ndiza kunya 1 by 1. If
if uzonda iChiefs hamba ofa. Uyayithanda i-attention man B. Uba uyithanda i-attention wena uphilelana mfondini ebomini kaloku ufuna andithi nawe ukhangela umsebenzi ufuna uphangela nje ufuna i-attention. Hayi mfondini khawume mani nawe mani khawume mfondini yandiphazamisa mani nawe. Mna ndithethi ngasonto ka-trophies apha ndithetha it's not about trophies lento ndithi iteam ehamba phambili engunumber 1 kwilogi yiChiefs, iteam enamagowuli amaninzi yiChiefs. Uyaphikisa Google, yakugoogle ambogooglisha ngoku, hayi yakugoogle ngoku ubuyele kumba yeyiphi iteam engunumber 1 yeyiphi iteam enamagowuli amaninzi kule season. Mna ndithethi ngento ezayo, ndithetha namhlanje. Google it, Google. We are Kaizer Chiefs. We are fearless. We are not confused. Yo, intwana zam zibaleke ngathi nguyamali. Yamini yamali. Uyandixelela uba yintoni umohluko phakathi kukaVilakazi noYamani? Awukho. Yintoni umohluko phakathi kweKaizer Chiefs neLiverpool? Awukho. Uyazi uzama uthetha kakuhle. AyingoBatman lo, ngubhuti ngoku. Nizawuthi bhuti enkwenkweni. AngoBatman lo wakweni, ngubhuti. Yithani sivuyela le nto uba nidlalisa ubhuti. Yithani nivuyela le nto uba nidlalisa ubhuti. Ngubhuti lo wangoBatman kuni. Masihloniphaneni ebholeni. Izinto mazenziwe ngembeko ebholeni. Makuhlonitshwe ii-teams ebholeni. Yo, esikiphi esihle kangaka madoda. Yo, singumona noba ngumona esisikiphi esi, funeka usigade. Yo. Guys, niyazazi iChappies? Niyayazi iChappies? iChappies ezakudala kubhaliwe phangaphakathi kwiChappies. Did you know? Ama-2000 akazoyazi loo nto leyo. iChappies ibhaliwe. Did you know? Yo. Asinandaba namagqwirha thina sihleli phezulu. Asinandaba namagqwirha thina sihleli phezulu. Thina sihleli phezulu. Thina sihleli phezulu. Asinandaba namagqwirha thina sihleli phezulu. Baseza sinukisela ngamafutha empuku efileyo kaba bePirates. Baseza sinukisela ngamafutha wempuku efileyo bagalele edressing room. Yo, abathakathi. Emhlanga sonimosha Nhlanga. Sonimosha Mhlanga mfethu. Because xa ebhayiza lampona mna ndimxelela iindaba zakhe noba ndimbize njani. Sonimosha Mhlanga, langeni sonimosha tata. If uhlamba iskipa seChiefs usoneke singagadwa, you are risking. I'm telling you. Uba usiyasoneka ephantsi kwaso makubekho iPitbull. Ungayityisi kutya ngalamini, ihlale iPitbull ingatyanga ilambile. Ifoneka iskipa seChiefs phandle, qiniseka uba eyadini ikhona iPitbull and uyibophelela apha ezantsi kweskipa. Ayinakutya, ilambile for 2 days.
Uyabona Solomzi unyanisile abantu abaphethe iPSL mabaqoqoshe. No-president weSAFA uMr Jordani makabhale ileta, abhalele uMr Khoza iikaphu zihambe ziyeNaturena kwangoku singakade sibaphathe. Singakade sibaphathe. Yho. Hayi uDa Cruz uphambene yena moto sizuwina league nimxelele uba kuTshumen B uthi uphambene sifuna ileague thina. Asiyondawo otshayela Zulu thina sifuna ileague. Ngeke uthi unxibe kakuhle kangaka ungabi na league man. Yho Nixelela uJessica man, uJessica ngoku uJessica unento yosibulalisa. uJessica unento yosibulalisa ngehappiness. uJessica akafuni ukusibona singatyebanga singamakhosi. Sibhatala ijim nzima. Sizama ukwehlisa iweight ngoba uJessica usenza sinone. Naloda Cruz engathi uzofuna sibe zizidudla. Mane phambana kancinci mane phambana kodwa sambeka endleleni ngumuntu wethu samane simqoqoshe. Unayo indawo ongathi utshayile izolana. Kodwa samgada kwayena lowo. If uhambe eNaturena wabona uJessica ithi Jessica stop it. We are sick and tired of getting fat because of happiness. Stop it Jessica. What is this? Yo. Ngeke siluze sinxibe isiskipa. Esi skipa sinxiba away sinxibe home. Funa sinxibe siphele tu sinuke. Uba sihlala ngolwesithathu ngomgqibelo so sinxibe isiskipa sinuke. Ngeke siluze sinxibe isiskipa esi. Ngabane libophile mabhakabhaka. Uthini lo Phumlani? Buze emnqunu. Baza kunye one by one. Mastede mkwena. Umrecord uncame lo live. Ndithe ngoku usurecorda mborecord league ikotesi ambo 40 league uyithume lapha ngokwipost. Ujonga unumber 1 bangubani uThixo wakho. Wonke umuntu osupporta ibhola eSouth Africa xa ethandaza umthandazo wakhe phambi kobuye kuThixo uqala kwiKaizer Chiefs ngoba sithi abaphezulu. Siubone singamakhosi balo mthandazo ufanele noya kuThixo. Lo mthandazo awukhatywanga naso phinde siwujikise sithi wena uhluthisa vana awuzuyi umthandazo wakho kuThixo. Wena uthandaza uThixo kuba unxilile ujika umthandazo wakho kutsho thina amakhosi because siphezulu. uThixo uthetha neChiefs befuna uthetha nabantu emhlabeni. Nombalula mxeleleni uMbalula unobhala ndiyamazi uMbalula uFavy Pirates. Mxeleleni uba ufuna iANC iwine ingayi kwiGNU kulo nyaka kwezi elections zayo makancede uMbalula athandaze ngokusesithi phasi ngamakhosi. Umthandazo wakhe sawugqithisela kuThixo first sithi Thixo please hoya abantu beANC kwangoku. Zonke ipolitical party ezifuna ufumana okhansila mazithandaze kwiKaizer Chiefs. Sithi indlela sithi uboma uzuya kuThixo ungadibananga namakhosi. Ngoku uba umama wakho uyakhonza, uba umama wakho uhamba inkonzo kaLosine mkrwece ngoku uthi uMan B. Mama uthini xa uqala uthandaze caweni? Umama wangolwesine uthi Nkosi yamakhosi sicela kuwe bawo Thixo. Kimi indlela